Azul, ansuf yes-wen ɣer srid-agi n ddemma, srid ara d-yawin ɣef umyaru, surfet-iyi, ɣef ulɛab neɣ amyurar tlemmast, Tewfiq Ɛeddadi i d-ikecmen ɣer la JSK, i d-tewwi la JSK s wudem unṣib iḍelli i yestenya lkuntra-ines akked JSK di yiwet tegnit anda i d-yekka Nassim Ben Ɛebderreḥman, DG n la JSK, akked yeɛni Ɛaziz Xyal, imḍebber nniḍen di terbaɛt n la JSK. Ihi iḍelli s wudem unṣib yestenya amyurar amezwaru i d-tewwi la JSK, i s ara tqabel ay tilɣuɣa tmurt n Lezzayer n 2019 akked 2020, akken diɣenni ad tqabel ayen ara d-itteddun diɣenni di Tefriqt, la Ligue des Champions, akken teẓram ad d-iniɣ. Anwi d Tewfiq Ɛeddadi? Tewfiq Ɛeddadi iwumi fkan iḍelli yestenyan, iwumi fkan le maillot 18, yestenyan ihi iḍelli s wudem unṣib di la JSK, surfet-iyi ur d-ttalint ara ttṣawer, ur neẓri ara acu ɣef akkagi. Tewfiq Ɛeddadi yella yelɛeb di Lemdeyya aseggas akini iɛeddan, yella yelɛeb di Lemdeyya, u taggara atan ihi ad d-iruḥ ar la JSK. Tewfiq Ɛeddadi yesɛa 28 iseggasen di leɛmer-is, yelɛeb aṭas imekwan anda yelɛeb, d-sekneɣ ttṣawer ustenyi i d-yellan gar-as d la JSK iḍelli, ttṣwira-yakini anda yestenya Tewfiq Ɛeddadi, umbeɛd yestenya di tama nniḍen d Nassim Ben Ɛebderreḥman i d-yestenyan ɣef, sanwi ad d-issawalen, surfet-aɣ. Semmeḥ-iyi kan dqiqa, ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Alors, Nassim Ben Ɛebderreḥman yestenyan s wudem unṣib lkuntra-yakini. Crif Mellal yekkumunti-d cwiya tuḍsa, yenna-yak nekk je suis suspendu. Ma tebɣam ad awen-id, ad d-nini kan, Tewfiq Ɛeddadi, akka d-tettwalim di ttṣwira-yakini, iɛedda-d yelɛeb i Sɛida, le MC Sɛida, di 2010 armi 2012, umbeɛd iruḥ ɣer la JS Ṣawra, 2012, 2013, yeqqel-d ar Sɛida di 2013 armi 2015, umbeɛd yerza ɣer Lemdeyya i 2015 armi 2017, syenna iruḥ-d ar Ḥusen Day anda yelɛeb 2017 armi 2018, umbeɛd yeqqel-d ɣer Lemdeyya anda yelɛeb i 2018 armi 2019. Ɛeddadi, donc Tewfiq Ɛeddadi, yelɛeb di le milieu de terrain, fkan-as di la JSK, fkan-as le maillot 18, donc milieu de terrain, ur neẓri ara tura anwa le milieu, ma le 6 neɣ le 8, umbeɛd ad d-ibin. Lmuhim, yesɛa 28 iseggasen, aṭas lehdur lɛali i d-yulin fell-as. Donc, d amezwaru i d-tewwi terbaɛt n la JSK. Tella kan tegnit, ma tebɣam ad as-id-nsel, ideg i d-yettwastenya, anda d-yewwi Crif Mellal awal ɣef ustenyi-akini, u diɣenni uya d Tewfiq Ɛeddadi, yewwi-d awal uya d netta, ma tebɣam ad as-id-nsel. Voilà, azul fell-awen, ṣaḥa lefḍur-nwen, les supporters de la JSK anda ma llan. Voilà, c'est bien, on va vous annoncer la première recrue du mercato estival. Anda on a recruté, voilà, un milieu de terrain, un certain Haddadi. C'est un joueur, voilà, on attend beaucoup de lui. C'est un joueur qui va nous apporter un plus au niveau du milieu. Donc, Inch'Allah, c'est la première. Il y a d'autres joueurs qui vont signer prochainement. On va les annoncer. Twalam belli aseggas-agi un challenge africain, ilaq ad nẓer belli l'équipe ilaq-as un renforcement, ilaq-as les joueurs i yesɛan cwiya l'expérience. Ɣef wayagi on a basé d'avoir les joueurs i d-yefkan satisfaction di la saison i iɛeddan, ma nwali Ɛeddadi qui a fait les beaux jours de l'Olympique Médéa, et c'est le meilleur joueur de l'Olympique Médéa. Il a marqué cinq buts, il a fait des passes décisives. Kuni à la JSK, je sais qu'il va progresser, il va donner beaucoup plus par rapport à la saison passée. U kuni daɣen aql-aneɣ nxeddem bac akken le public-nneɣ ad t-nessefreḥ, ad nawi les joueurs i yeméritin ad leɛben, voilà, pour défendre les couleurs de la JSK. Et aussi, wigad izemren ad leɛben la Coupe d'Afrique, bien sûr, avec beaucoup d'expérience. U yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, bqa ɛla xir. Azul fell-awen, ṣaḥa fṭurkum, kاع les supporters تاع JSK. Bon, الحمد لله يا ربي، وين كانت مفاوضات مع الرئيس، وين تفاهمنا في ظرف وجيز. كان عرض تاع فريق كبير اللي ما يترفضش، الحمد لله يا ربي. ان شاء الله نكون عند حسن ظن جميع الناس اللي دارت فيا ثقه، وان شاء الله نفرح اولا الناس هذو اللي داروا فيا ثقه، ونفرح انصار شبيبه، ونكونوا عند حسن الظن ان شاء الله. ومبروك علينا. مبارك اليوم توقيع اللاعب عدي. Ɛeddadi akked Crif Mellal wwin-d awal imi i d-yettwastenya le contrat-yakini. Mazal ad nuɣal tameddit-agi i tedwilt-nneɣ, ad nuɣal ar wayakini, ad nuɣal diɣenni ɣer wayen i yettwaheggin sya u sya, ɣer l'initiative anda d-nessawel diɣenni bac ad yili le volontariat, bac ad ifak s lɛejlan unnar n Buxalfa. Ad d-nawi akk tafayakini ma tebɣam ad d-ikkim, di 6 d asawen ma tebɣam ad d-ikkim yid-neɣ. Srid-agi nxedm-it-id kan spécialement bac ad d-nanonsi belli Tewfiq Ɛeddadi, 28 iseggasen, milieu de terrain, tewwi-t-id la JSK ad ilɛeb ɛamayen akk d la JSK, le contrat-ines ɛamayen. Donc, d tagi d amezwaru, d alɛab neɣ amyurar amezwaru i d-tewwi la JSK, mercato-yakini neɣ di ssuq neɣ azenzu n unebdu, neɣ mercato hivernal, ssuq unebdu. Donc, la JSK tewwi-d amezwaru, ihi, Tewfiq Ɛeddadi, nettmenni-as ad yerbeḥ s la JSK, u ad terbeḥ la JSK yis. Ad ken-ǧǧeɣ ihi ar tameddit, ma tebɣam, ɣef tedwilt-nneɣ i d-isilin ɣef 6 tmeddit d asawen. Tanemmirt, ar tufat.